Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni, muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf parya-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr sharnoeq sharsawr-awr ghaq yurgeuf-eu aryamq parza baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 23-anr nae 25-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Arkhof arlav myanrlar ngaejawr, Irjirtuv mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq zirjir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer, aqcawq zaqkhav yageuf luf-awr, cawba le-awq laer gurgur-aer ngoerluf-eu mae. Aqyawfmaf ngoerluf-eu tersar Miqyaer-anr gaqler-euq mae. Aqyawfmaf shaqzanq naf-eu lafkhoer ngoerluf-eu tersar-anr Miqyaer yagaq ngae, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr aqyawf nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq gar noeqkeuv-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq lafov zaqkhav yageuf luf-eu gar aqyawf yamawr ngae, aqyawfmaf gharduq sharnoeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq geugar yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer aqduimaf aqgeu jeq-eu garkawv yamawr dzeur yaf-euq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu aryamq heu yamq lafkhoer, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer povlav parlar-eu jeq jav-euq mae. Aqjox-aer povlav parlar-eu jeq jav-eu nga laer aernar, Yorsaev yawdaef daef ngae-aq, aqyawfmaf yawmuiq paq-aer daef yaf jawr yaf-euq mae. Yorsaev hawr-eu Irjirtuv mirkhanq-euq sanqpaq deuq yawdaef daefluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf laqkhaq caertavni daef yaf jawr yaf-euq mae. Aerkhawf ni, Yorsaev hawr nae sanqpaq khoerdeuq zirjir-euq nar, sanqpaq yawshuif ghaq davlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu nuima anrlar-euq mae. Teubaqda nae aqyawfmaf-anr bikhaeq bikhav-eu gharduq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zaqkhav bigeuf-awr, gar yawkhav-aer bimr-awr nae aqyawfmaf shaqdui zanqdui dui-eu aryamq lafkhoer yajawr yaf-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, sanqpaq yawshuif tiq ghaq par davlar ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq-anr saef-eu laer aqyawfmaf noeqdov-awr nae, aqyawf yaer deuq-anr khaernaeq-awr nae bisaef-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer aqli daefle nar, nirlaq lawrbaq-anr bibiq puq saef-eu laer, sanqpaq yawshuif ghaq heulof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maqbi baelar mawf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq heulof-aer bijav lar-euq mae. Aryamq teu yamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-or laer cawba naeqlaf-awq laer gurgur-aer ngoer-euq mae. Teubaqda mirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer Miqyaer aqyawfmaf-euq tersar-anr narhaq-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr hawmawr-awr, Miqyaer aqyawfmaf-euq garkawv dawqtawvluf siqnya-eu garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf tiqkawv sair tiqkawv aqduimaf haw-aer kar-eu. Teumirnae yawbae jeq-aq, Miqyaer-aq narhaq luf mae. Miqyaer-aq narhaq luf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf shaqdui zanqdui dui-eu aryamq lafkhoer, aqyawfmaf ngoerluf-eu tersar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer narhaq luf-eu mae. Tiqpov aqnav, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawfni, marmarni Miqyaer heughaq ngamaf nae shaq-eu zanq-eu jeq, ngamaf nae ngoer-euq tersar deuq-anr narhaq luf mae lor laer aqyawfmaf sharnoeq taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34, yawzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrmuiq deuq gur-eu tersar-anr Sanqpaq Miqyaer narhaq naeq-awr, shaqzanq dzeurni kakhof-eu mae. Miqyaer narhaq mae. Miqyaer-aq, nuideuq Miqyaer lof-aer maqdur-a. Miqyaer-aq, aqduimaf-euq shardawq, aqduimaf-euq ngoerdawq, aqduimaf-euq shaq-eu zanq-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq tersar dawqtawvluf-anr Miqyaer narhaq luf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer narhaq luf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, noeqkeuv-eu mae. Miqyaer-aq noeqkeuv-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer noeqkeuv-eu mae. Aqyawfmaf-anr sarjax dzaqnaeq-eu garkawv-anr Miqyaer maqngaer-a. Miqyaer-aq sarjax dzaqtaq-euq jeq jav nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr aqyawf maqngaer-a. Miqyaer-aq sarjax zif duidui Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif heu tsanr lafkhoer, yawzaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, uqshoe ba gui dzeur yaf-eu Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Yawzaq 24 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, aqyawfmaf shaqzanq nav-eu lafkhoer ngoerluf-eu tersar-anr Miqyaer yagaq ngae, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr aqyawf nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu gar noeqkeuv-eu mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr dawqma sarjax dzaqtaq-eu aqgeu gar nga laer aqduimaf par sharnoeq haw ngae tiqjawr, Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 13 hawr nae-euq 14 lafkhoer, Miqyaer aqyawfmaf-anr heulof-aer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqjox-aer boftaq-eu nga laer nar, nymr ngar gui ma. Aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq aqcawq mirkhanq lafkhoer boermiq siqkhaq lof-aer yajawr taef-a. 400 khof keuvni aqyawfmaf aqcawq yaqkhav yageuf-awr, aqcawq khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu tsawrjeuq khoerjeuq-anr ngar khaeqnaeq khavnaeq-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr nae aqyawfmaf ghofdov lar ngae, pyurshuir myawqganq ghawqmyani ya yurkhof laf taef-a laer boftaq-euq mae. Ngeurmae, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqnymr pyeuflar luf-eu mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq yaqkhav yageuf luf-eu mae. Aerkhawf ni ghawqmyanr maqghae-aer heugar nae nar, aqyawfmaf-anr Miqyaer kakhof dovnaeq-eu gharduq, Morseq-anr kur-awr nae aqyawfmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov ghae-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Irjirtuv tsawrjeuq tsawrca deuq-euq pyurshuir myawqganq jir ni ghawqmyani yur-awr nae dov-ir-euq mae. Teumirnae Miqyaer-aq narhaq luf-awr, Miqyaer-aq noeqkeuv luf mae. Aqyawf nae dzaqtaq-eu sarjax deuq-anr aqyawfmaf puiq-a. Aqyawf yawqjawr yawqnavluf noeqkeuv luf mae. Aqyawf mrbyan mae. Khoeruqtaf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer hawmawr luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer khar pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer hawmawr luf-eu mae. Aqyawfmaf narluf gawrluf-eu, aqyawfmaf shaqluf-eu, aqyawfmaf myavbir dovluf-eu, aqyawfmaf nuima cawvluf-eu, aqyawfmaf noeqtmq khar maqza ni daefluf-eu garkawv deuq dawqtawvluf-anr Miqyaer hawmawr luf-eu mae. Miqyaer hawmawr luf-eu laer aqyawfmaf-anr Miqyaer cawba mawf duidui-eu mae. Yawhaq 25 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq lafov zaqkhav yageuf luf gar aqyawf yamawr ngae, aqyawf yamawr ngae, aqyawfmaf gharduq sharnoeq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq shaq-eu zanq-eu jeq ngoer-eu tersar-anr yagaq-awr, Miqyaer-aq aqyawf nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf noeqkeuv-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-aq mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer smr jeq tiqjeq aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Khoeruqtaf arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq yawqjeq yawqnavluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf siqnya-eu mae. Pyeufdzeur yaf-eu garkawv deuq-anr aqyawf siqnya-eu mae. Pyeufluf-eu garkawv deuq-anr aqyawf siqnya-eu mae. Khoeruqtaf maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv deuq dawqtawvluf-anr khawfni, Miqyaer heughaq siqnya-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar haw-aer ngae tiqjawr, yawbae tiqjeq-aq Miqyaer aqgeu jeq garkawv siqnya nga laer ngeur nar, aqyawfmaf aqnymr ghaq baq-awr pyeufluf-eu jeq-anr Miqyaer siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq zaqkhav pyeufluf-anr nae, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu lafov yajawr luf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf yawqhar yawqha buq-ir nyani gharduq tiqjeq maqmr nya. Aqyawfmaf ghaq baq-eu uqtaf, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu uqmov jawrluf-eu baqdanae, aqyawfmaf yawqhar yawqha maqkhav khof nya, yawqhar yawqha maqcawba nya. Miqyaer aqyawfmaf-anr maqcawba naeq nar, Miqyaer aqyawfmaf-anr maqkhav khof naeq nar, Miqyaer aqyawfmaf-anr maqsheuqghae nar, aqyawfmaf tiqjeq-iq maqjan nya, yawqhar yawqha maqcawba nya. Khoeruqtaf Miqyaer siqnya-eu aqjeq nga laer ngeur nar, maeqhu paw Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr byaer taef-a laer khawf siqnya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, aqduimaf siqnya-eu deuq heulof-aer jav mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae sheuq-ir nae dov-ir ngae tiqjawr, yarsaq-anr canluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf dawq ghawqmya jeq dov-eu mae. Miqyaer-anr baedaeq-eu mae. Morseq-anr khawfni yaqkhaer yaf-eu mae. Aqjeq mirnae ngamaf-anr heulof-aer yarsaq-anr bae sheuqghae lef-awr nae heulof-aer bi shaqnaeq laf-awr nae heugar bishir la laer dawq ghawqmya jeq dov-eu mae. Khoeruqtaf, Sirnav gawqjawq-anr aqyawfmaf aqjeq par ghae la laer aernar, suir mawrkawr taev-awr uqduq par tanq-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-anr bae ngaer-euq mae. Teunavni Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-awr iqbax ur-eu mae laer Miqyaer siqnya-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba naeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqhu paw kakhof naeq-eu laer ghae-eu garkawv dawqtawvluf-anr aqyawf siqnya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq Miqyaer heughaq Miqyaer nuideuq lof-aer maqdur-a. Miqyaer nuideuq-aq, naqbawr tsof khawfni maqnarhaq nya. Tsawrhaqzaq deuq nae kharaer-eu jeq-anr naqbawr tsof khawf maqnarhaq nya. Miqyaer nuideuq-aq, myavnuiv tsof khawf maqmawr nya. Aqduimaf-euq Miqyaer lof-aer maqdur-a. Khaqmae tsof khawfni dawq maqngaeq nya. Aqduimaf-euq Miqyaer lof-aer maqdur-a. Aqduimaf-euq Miqyaer-aq, daefluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ghaq bifmawf-eu tiqjeq-aq, iqnan nawq-euq Miqyaer heughaq nawr shaqluf zanqluf-eu, nawr ngoerluf-eu, nawr nuima cawvluf-eu yawqjeq yawqnavluf, nawr ngoerluf-eu tersar deuq-anr aqyawf narhaq luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq Miqyaer heughaq nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq dawqtawvluf-anr noeqkeuv-awr, nawq-anr cawba-eu laer aqyawf laeqhmq taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer nawq-anr kakhof naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer nae nawq-anr nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq ma laer aqyawf dawqma sarjax, aqyawf sarjax dzaqtaq-eu lof-aer maqngaer ni aqduimaf-anr cawba-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Nawq-euq Miqyaer heughaq hawluf mawrluf-eu mae. Myavbaef maqngeur-a. Yawqgar navluf, yawqjeq yawqnavluf-anr hawmawr luf-eu mae. Aqyawf-euq maeqshi-aq, yaftaq-eu jeq tiqjeq-iq jir ni maqjav. Yawqjeq yawqnavluf byacaevni Miqyaer mawrluf-eu mae. Aqyawf hawmawr luf-eu jeq-aq, pyeufdzeur yaf-eu jeq-anr hawmawr luf-awr, aeqnymr pyeufluf-eu jeq-anr hawmawr luf taef-aer maqngeur. Aqkar maeqhu paw aqgeu jeq pyeuflar nga laer khawfni Miqyaer hawmawr luf-eu mae. Khoeruqtaf aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf yawqjeq yawqnavluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae nawq-eu daefzir lafkhoer ghaq byaev byaev-awr ghaq baq-awr nae iqbax yawjawf yawlaf lafkhoer banqluf-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer siqnya-eu uqtaf, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq pyeufluf-eu, aqjeq shaqluf zanqluf-eu, maeqhu paw nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar luf-eu dawqtawvluf Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aryamq heu yamq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq-euq siq khoertav COVID 19 nargawr maqaer, mirtsaq-euq siq khoertav tsawrjeuq tiqjeuq hawr tiqjeuq guirbeuv beuv-eu maqaer, mirkhanq suqsaq-eu jeq dawqtawvluf-anr maqaer, heudeuq dawqtawvluf pyeuflar mae laer Miqyaer siqnya-euq mae. Khoeruqtaf, heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf shaqluf zanqluf-anr aqduimaf nuima cawv ngoerluf-eu jeq dawqtawvluf-anr siqnya luf-eu lof-aer durni, Miqyaer aqduimaf-anr tiqnan kakhof naeqlaf mae. Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf mae. Miqyaer aqduimaf-anr hawtiq hawpir naeqlaf mae laer taqngaer aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae, iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq pyeufluf-eu maqkaq, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq pyeufluf-eu maqkaq, nuisar paeq aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer heughaq-anr zifdan ni jan zif taq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq Miqyaer heughaq daefluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Shirtaq-euq Miqyaer maqngeur-a. Aqduimaf-anr aqyawf cawba mawf-eu mae. Teumirnae aqyawf-euq lafkhoer zifdan ni jan zif taq-awr yawdaef daef kar-eu laer, aqyawf maqngeur nar aqduimaf noeqtmq khar tiqgar-iq maqza. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq noeqtmq duq-aq, Miqyaer tiqghaq taef mae. Tiqpov par-aer ma. Aqdui-euq noeqtmq duq-aq, Miqyaer tiqghaq taef mae. Nawq-euq noeqtmq duq-aq, Miqyaer tiqghaq taef mae. Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq, Miqyaer tiqghaq taef mae. Teumirnae iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryaq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Guiqlanq huiq ma.